E alora? Entrerà in scena dicendo: Putana, mo de vivere, mo a son pure desgrasiao. No, no, bene, dai. Xe na scena dramatica, sta qua. Dai, no, dai. Che voria... A credo che a fose zenero. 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 Quando Satanaso se penetrava la Se petenava la coa. Era proprio qua, se no penetra, no l'è contento. Eh beh, d'altro canto, la penetrazione c'entra, eh beh, certo, perché sei partito dalla testa che l'è un po'. Esatto. A dir ca n'abi mai ramoso, raposo, raposo, né quieto. Bravo. Pi tromento, pi rabiore, pi rosegore, pi cancheri ch'ese mai cristian de roeso mondo. Mo l'è pur vera, Menato, cancaro, che l'è vera. Mo a dire an la veritè. A m'è da lomentare solo de mi, perché a no me doveva mai inamorare de una mia comare. Com'è che a fato? Come a è fato? Com'è che ho fato? Come a go fato, saria. Certo. Né sercare. Né sercare. Né sercare de far beco un me compare. Che m'à eto se a l'amore e chi la impolò. E so pare e so mare e la putana onve l'è vegnù ancuo. Eco. Oh!